מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף צדיק ז עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געהאט שיטת שמואל. שמואל איז אויפגעקומען מיט א מורא'דיגע חידוש. און שמואל זאגט אזוי, הער דיך אויס. אז דו האסט א קרבן פסח, וואס דו האסט פארלוירן דיין ארגינעלן קרבן פסח, ביסטו געגאנגען, ווי א ערליכע איד, האסט געברענגט א פרישע קרבן. האסטו יעצט צוויי. און למעשה האסטו געטראפן דיין ערשטע קרבן. איז יעצט ווייס איך נישט וואס טו איך מיטן ערשטן קרבן, איז עס א מצב וואס איך קען מאכן פון דעם א שלמים, אדער ניין מוז איך ארויסשיקן דעם קרבן, איך דארף עס לאזן פאשענען. זאגט שמואל איך האב אן עצה פאר דיך, גיי קוק ביי קרבן חטאת, און איך גיי דיר מאכן אזא כלל, ווען ביי קרבן חטאת קומט זיך פאר אזא מעשה מיתה פאר דעם בהמה, דאס הייסט איך שפאר עס איין אן קיין עסן, אן קיין טרינקען, איך ווארט ביז ס'שטארבט, זאלסטו וויסן ביי קרבן פסח וועט זיין די הלכה, דעם קרבן מוזטו מאכן פון דעם א קרבן שלמים. די זעלבע זאך אויכעט, אויב ביי קרבן חטאת וועסטו זען אז מען דארף מאכן פון דעם קרבן, מען דארף עס אויסשיקן צו פאשן אויפן פעלד ביז ס'באקומט א מום, זאלסטו וויסן, קרבן פסח וועט האבן דעם זעלבן דין. און ווייטער, אזוי ווי מ'האט שוין געזאגט נעכטן, נישט אז איינס איז געבינדן צום צווייטן, נישט אלס קולא אלס חומרא, פשוט, איך געב דיך אן עצה, עסט פארגעסן וואס די הלכה איז, זאג נישט געזארגט, גיי צו קרבן חטאת, זיי בודק וואס מ'האט דארט גע'פסק'נט, און לפי דעם ווייסטו וואס מען טוהן מיט דעם קרבן. איז די גמרא געזוכט וואס איז די אופן פון וואס שמואל רעדט. זאגט די גמרא אזוי, די ערשטע פאל וואס שמואל זאגט ביי קרבן חטאת עט זיין מיתה, דאס הייסט ביי קרבן פסח עט זיין שלמים, דאס קען איך לייכט טרעפן. האט מען געהאט למשל, כ'האב געהאט א קרבן חטאת, כ'האב עס פארלוירן, האב איך געברענגט א פרישן קרבן חטאת. שפעטער האב איך געטראפן מיין ארגינעלן קרבן חטאת, האלט יעדער איינעם אז איך נעם דעם קרבן און איך דארף עס הרג'נען. איז די זעלבע מעשה ביי קרבן פסח, האבן דאך געזאגט, שמואל זאגט, אויב ביי חטאת איז מיתה, איז קרבן פסח גייט פאר שלמים. דאס ווייסט מען אויך, לכולי עלמא האלט יעדער איינער, אויב האב איך געהאט א קרבן פסח, איך האב עס פארלוירן, איך האב געברענגט א פרישע, נאכן שחיטה האב איך געטראפן מיין ארגינעלן קרבן פסח, האלט יעדער איינער אז די קרבן ווערט יעצט צו א קרבן שלמים. און דאס האב נישט געהאט קיין שום פראבלעם, דאס איז זייער פיין. די שאלה איז נאר געווען, ווי האב איך א פאל וואס חטאת רועה, איך נעם דעם חטאת, איך שיק עס ארויס פאשענען אויפן פעלד, און איך זאל זאגן די זעלבע זאך וועט זיין ביי קרבן פסח, זאלסטו וויסן נעם דיין קרבן פסח און לאז עס פאשען אויפן פעלד. ווי וועם קען מען דאס לערנען? איז די גמרא געוואלט ערשט זאגן, ווייסט וואס, מסתמא דאס איז שיטת חכמים. חכמים האבן געהאלטן אז ווען דו האסט א קרבן חטאת, און דו האסט געטראפן דיין ארגינעלן קרבן חטאת פאר מ'האט גע'שחט'ן דעם צווייטן קרבן חטאת, זאגן חכמים זאלסטו וויסן דעם שעפעלע רועה שיק עס ארויס פאשען אויפן פעלד. און וועגן דעם לכאורה פון דעם רעדט שמואל. אויף דעם זאגט די גמרא דאס קען אויך נישט זיין, ווייל אונז האבן שוין געהאט רב זירא, רב זירא האט אונז געזאגט אז אין א פאל ווען איך האב א קרבן פסח, וואס די קרבן פסח האט מען געטראפן לאחר חצות פארן שחיטה, האט ער געזאגט זאלסטו וויסן, אזא סארט קרבן, היות דו האסט עס געטראפן לאחר חצות, אבער עס איז געווען פארן שחיטה, זאלסטו וויסן דאס ווערט א שלמים. לכאורה דאס שטימט נישט, שמואל האט דאך געמאכט א האט געזאגט זיין כלל אז ווען ביי קרבן חטאת איז רועה, איז ביי קרבן פסח אויך רועה, אבער דא זעה איך דאך אז רבי זירא האט געהאלטן אז אזא קרבן פסח ווערט צו א קרבן שלמים, איז ווייטער שטימט נישט די מעשה. די גמרא זאגט ווייסט וואס ביסטו גערעכט, דאס קען נישט זיין שמואל, שמואל קען נישט זיין אז ער האט געהאלטן אזוי ווי שיטת חכמים, נאר וואס, מסתמא האט ער געהאלטן אזוי ווי שיטת רבי. איז לאמיר זיך נאכאמאל קורץ דערמאנען וואס איז געווען די מחלוקת צווישן רבי מיט מיט חכמים. האט מען געהאט אזא מעשה, איך האב געהאט א קרבן פסח, וואס מיין קרבן חטאת, וואס איך האב פארלוירן מיין ארגינעלן קרבן חטאת, שפעטער האב איך עס צוריק געטראפן, און מען האט נאכנישט גע'שחט'ן מיין ריפלעיסמענט קרבן חטאת. רבי האט געטענה'ט, די שניה, די צווייטן, תמות, מען דארף עס ארויסשיקן אין פעלד, מען שפארט עס איין דארטן, אן קיין עסן אן קיין טרינקען מען לאזט עס שטארבן דארטן. מה שאין כן חכמים האבן געזאגט ניין, רועה, שיק עס ארויס, לאז עס פאשענען, און שפעטער באקומען א מום וועסטו עס גיין פארקויפן. איז לכתחילה האט די גמרא געוואלט זאגן אז שיטת שמואל גייט בדרך חכמים, ווייל חכמים האבן אזא מציאות אז איך זאל קענען נעמען א קרבן חטאת און איך זאל עס קענען ארויסשיקן אויפן פעלד. אבער וויבאלד די גמרא האט יעצט געזען אז מען קען נישט זאגן אז ער האלט אזוי ווי דאס, ער קען נישט זיין אז שמואל האלט אזוי ווי חכמים, ווייל כלפי קרבן פסח שטימט עס דאך נישט, ווייל די זעלבע מעשה ביי קרבן פסח עט זיין דעם קרבן א קרבן שלמים. די גמרא זאגט ווייסט וואס, אפשר מוז זיין אז דאס איז שיטת רבי. נאר וואס, זעמיר שטעקן געבליבן, לכאורה, ווי זעט מען ביי אזא סארט פאל, ווי זעה איך א מציאות בכלל ביי רבי אז ס'דא א קרבן חטאת וואס איך שיק ארויס פאשען אויפן פעלד? לפי רבי, סיי צו דו טרעפסט דעם קרבן חטאת לאחר שחיטה, סיי צו דו טרעפסט עס פארן שחיטה, אייביג נעם איך דעם קרבן חטאת און איך שיק עס ארויס למיתה. איז וויאזוי קען זאגן שמואל, איך זאג דיך אין א פאל ווען דו האסט א חטאת וואס איז רועה האט עס דעם זעלבן דין ביי קרבן פסח, ווען במציאות לפי רבי איז נישטא בכלל אזא פאל אז א קרבן חטאת זאל זיין רועה, ווייל ער האלט דאך סיי פארן שחיטה און סיי נאכן שחיטה, דיין ארגינעלע קרבן חטאת דארף גיין למיתה. איז איך פארשטיי זייער פיין דו ווילסט זאגן אז שמואל גייט כשיטת רבי, אבער רבי האט בכלל נישט אזא סארט פאל, ער רעדט בכלל נישט, ס'איז קיינמאל נישט דא א מציאות וואס רבי זאל האלטן אז א קרבן חטאת גייט ארויס לרעיה. איז פאר דעם זאגט די גמרא לכאורה וואס איז פשט דא? ענטפערט די גמרא ווייסט וואס, גאנץ אויבן די ערשטע ווארט כדרבי אושעיא, ס'איז יא דא א פאל, ס'איז דא א פאל וואס אפילו דעמאלס וועט רבי מודה זיין אז איך נעם מיין קרבן חטאת און איך שיק עס ארויס צו פאשען אויפן פעלד. פארוואס דאמר רבי אושעיא, הפריש שתי חטאות לאחריות. וואס איז געווען א מענטש, ער ווייסט ער איז א שלמזל, א לא יוצלח, ער ווייסט וואס ער טוט געלונגט אים נישט. טראכט ער ווייסט וואס, איך מוז ברענגען א קרבן חטאת, אבער איך קען מיך זייער גוט, איך וועל האבן א קרבן חטאת, כ'וועל עס פארלירן, עס וועט ווערן פראבלעמען, כ'ווייס נישט. וואס טוט ער? איך נעם צוויי, איך גרייט צו צוויי שעפעלעך, דאס איז מיין בעקאפ, כאילו דאס וועט עפעס געשען, וועל איך גלייך נוצן דעם. אויף דעם זאגט רבי אושעיא, מתכפר באחת מהן, קענסטו האבן א כפרה מיט איינס פון זיי, ושניה תרעה און די צווייטע דארף ארויסגיין פאשן אויפן פעלד. זעה איך דאך פון דא, וויל די גמרא זאגן, אה, האסטו דא א פאל וואס דו האסט א קרבן חטאת וואס איך מוז עס ארויסשיקן אויפן פעלד. און אפשר אויף דעם האט שמואל געזאגט זיין הלכה, איך נעם די קרבן חטאת, קוק וואס דו טוסט דערמיט, אז ס'גייט ארויס אויפן פעלד, זאלסטו וויסן א קרבן פסח טוט מען די זעלבע זאך מען שיקט עס אויך ארויס אויפן פעלד. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, עס קען דאך נישט זיין, ווייל וואס? ווייל והא אילו בפסח כי האי גוונא קרב שלמים, שמואל'ס כלל איז דאך, אויב דא גייט עס פאשענען, גייט עס ביי קרבן פסח אויך פאשענען, אבער אונז ווייסט מען דאך זייער גוט, א מענטש וואס מאכט אזא סארט מעשה מיט א קרבן פסח, ער זאגט איך ווייס, איך מיט קרבנות זענען נישט גוט, איך גיי עס פארלירן, איך גיי מיך צוגרייטן צוויי קרבן פסח'ס, א בעקאפ גיי איך מיר צוגרייטן. ווייסט מען דאך קלאר אז ביי קרבן פסח, די צווייטע, ווערט א קרבן שלמים. פארוואס ווערט עס א קרבן שלמים? ווייל דאס איז דאך ממש די קלעסיקעל פאל פון א מותר קרבן פסח. ווען זאג איך א קרבן פסח זאל איך מוזן ארויסשיקן לראייה? דאס איז נאר אויב עס איז געווארן נדחה, עס איז געווארן אפגעשטופט. אין אזא פאל זאג איך אקעי ווייסט וואס דיך דארף ארויסשיקן פאשענען. אבער אזא פאל ווען איך מאך א בעקאפ קרבן, איז עס קיינמאל נישט געווארן אפגעשטופט, נאר וואס דאס איז א געהעריגע מותר קרבן פסח, קומט דאך אויס, ביי חטאת אזא סארט בעקאפ קרבן גייט לראייה, ביי קרבן פסח א בעקאפ קרבן גייט פאר שלמים, אויב אזוי קומט דאך אויס ווייטער די דין פון שמואל ס'שטימט נישט, איז ווייטער ווי אזוי קען זיין אויף וואס רעדט שמואל ווען ער זאגט זאלסטו וויסן ווען ביי חטאת רועה זאלסטו וויסן קרבן פסח אויכעט רועה, ווי מאכט זיך אזא פאל? זאגט די גמרא אלא שמואל כר' שמעון סבירא ליה, זאגט די גמרא ווייסט וואס, שמואל גייט נישט אזוי ווי רבי, שמואל גייט נישט אזוי ווי חכמים, נאר א נייע זאך, שמואל גייט אזוי ווי ר' שמעון, פארוואס ווער איז ר' שמעון, דאמר ער האט געהאלטן חמש חטאות מתות אז די חמש חטאות זיי גייען למיתה, דאס הייסט אפילו ווען דו מאכסט א בעקאפ קרבן זאלסטו וויסן אז אזא קרבן גייט למיתה אויכעט. דאס הייסט אפילו דו טראכסט ווייסט איך בין נישט גוט מיט קרבנות, לאמיר מאכן א בעקאפ קרבן, וואס פריער האט מען געזאגט א בעקאפ קרבן גייט לראי' ביי קרבן חטאת, זאגט שמואל ניין ניין ניין, יעדע איינס פון די חמש חטאות, וואס די מעשה זאל נאר זיין, אייביג נעם איך דעם קרבן איך שיק עס אריין למיתה, איך שפאר עס איין אן קיין עסן אן קיין טרינקען און דאס איז עס פון דעם קרבן, נישטא אזא מצב פון ראי'. איז פאר דעם באמת פארשטיי איך זייער גוט, קוק איך יעצט איבער ביי קרבן פסח, וואס טו איך אין אזא מעשה ביי קרבן פסח? שטימט עס זייער גוט. אויב ביי חטאת נעם איך אזא קרבן למיתה, ביי קרבן פסח ווערט עס א שלמים. פיין, שטימט עס זייער גוט ווייטער. איז די הלכה וואס שמואל האט געזאגט דעם ערשטן חלק, אז א חטאת למיתה מאכט א קרבן פסח לשלמים, דאס שטימט זייער גוט. אבער פארט, והא רועה לר' שמעון לית ליה כלל. למעשה דעם פאל פון רועה, וואס דאס איז דאך געווען די צווייטע סטעיטמענט וואס שמואל האט געזאגט, לכאורה דאס מאכט זיך בכלל נישט, ווייל ר' שמעון האט דאך דא מחדש געווען אז יעדע איינע פון די פינף חטאות, יעדע איינס גייט למיתה ביי הוק אר ביי קרוק. אויב אזוי, ווי אזוי קען שמואל קומען זאגן, זאלסטו וויסן ווען איך האב א חטאת וואס גייט לראיה, אה דעמאלטס די קרבן פסח גייט אויך לראיה. יא אבער טרעף מיך א פאל, זוך מיר עפעס א פאל וואס א חטאת בכלל גייט לראיה, און לכאורה איז נישט דא אזא מציאות. דעם ענטפערט די גמרא ביסטו גערעכט, זאלסטו וויסן, שמואל נמי חדא קאמר, שמואל באמת האט נאר געזאגט איין כלל, ער האט געזאגט כל שבחטאת מתה, בפסח קרב שלמים. וואס אונז האבן פריער געלערנט אז חטאת רואה איז קרבן פסח אויך רואה, נעם דאס ארויס, שמואל האט עס קיינמאל נישט געזאגט. איין כלל האט ער דיר יא געזאגט, ווען חטאת מתה, אז דו האסט א קרבן חטאת וואס ס'קומט זיך אים מיתה, די זעלבע מעשה ביי קרבן פסח וועט ווערן א קרבן שלמים. נאר דאס האט שמואל געזאגט. חטאת רואה, פון דעם האט ער נישט גערעדט, ווייל ס'נישט דא אזא מציאות. נישט דא א חטאת וואס איך קען ארויסשיקן לראיה. יעדע חטאת גייט למיתה. איז פאר דעם שמואל האט קיינמאל נישט גערעדט דערפון. איי אויב אזוי פרעגט די גמרא איין מינוט, ומאי קא משמע לן? אויב אזוי פארוואס דארף מיר שמואל דאס קומען זאגן? וואס איז דא די גרויסע חידוש פון שמואל? לאמיר צוריק קוקן אין די משנה, די לעצטע שורה פון די משנה איז דאך געווען אז טאמער ס'איז געווען אחר שחיטת הפסח, האבן מיר געזאגט דאס מיינט אחר זמן שחיטת הפסח, האבן מיר שוין געלערנט דארטן, אויב מ'האט געטראפן אן ארגינעלע קרבן פסח נאכן זמן שחיטת הפסח, אבער פאר מ'האט עקשעלי גע'שחט'ן דעם קרבן, איז געשטאנען אין די משנה, זאלסטו וויסן קרב שלמים. איז וואס קומט מיר שמואל דא מחדש זיין? אז וואס אז א קרבן חטאת, א קרבן פסח וואס מ'האט געטראפן אז ס'ווערט צו א קרבן שלמים, דאס איז נישט די חידוש פון שמואל, דאס זעהט מען שוין אין די משנה. איז וואס קומט דא שמואל גאר זאגן, זאלסטו וויסן, חטאת שמתה, זאלסטו וויסן קרבן פסח ווערט א שלמים. יא, זייער פיין, מיר ווייסן, ס'שטייט אין די משנה, אז דו האסט צוריק געטראפן אן ארגינעלן קרבן פסח, נאכן זמן השחיטה, דאס הייסט נאך חצות, זאלסטו וויסן דיין קרבן ווערט א שלמים. יא, דאס האבן מיר שוין געלערנט, וואס קומט שמואל דא צולייגן? אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן, לאפוקי מדרבי יוחנן, וואס שמואל וויל זאגן, איך ברענג נישט קיין ריזיגע חידוש לגבי דעם הלכה וואס דו זאלסט טון מיט דיין קרבן פסח, די הלכה איז טאקע זאלסט וויסן ס'ווערט א שלמים, און דאס ווייס איך שוין, דאס קען איך זען פון די משנה. נאר וואס, איך וויל דיר עפעס אנדערש ארויסברענגען, איך וויל דיר עפעס ברענגען לאפוקי דרבי יוחנן, וואס רבי יוחנן זאגט דאס איז נישט אמת, איך וויל דיר עפעס ברענגען א אנדערע פאקט, אז וואס? דאמר אין הפסח קרב שלמים, אלא שנמצא אחר שחיטה, אבל קודם שחיטה לא. אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, רבי יוחנן איז געקומען זאגן, ווען מאך איך די ליין, ווען איז די קאט אף ליין פאר א קרבן, צו זאגן ס'איז געווען פארן שחיטה, צו ס'איז געווען נאכן שחיטה, איז דאס א קרבן וואס איז באמת געווען א קאנדידאט פאר קרבן פסח, אדער ניין דאס איז קיינמאל נישט געווען קיין קאנדידאט פאר קרבן פסח. רבי יוחנן זאגט, אין הפסח קרב שלמים אלא שנמצא אחר שחיטה, די ליין איז די שחיטה, דאס הייסט איינמאל די שחיטה איז שוין געווען אריבערגעגאנגען, און יעצט טרעפסטו דיין קרבן פסח, דיין ארגינעלע קרבן, זאלסט וויסן איינמאל די שחיטה איז אריבער, אקעי, יו האוו מיסד די באוט, דו ביסט קיינמאל נישט געווען קיין קאנדידאט פאר קרבן פסח, דו ביסט נישט קיין נדחה'דיגע קרבן, אויב אזוי וועסטו ווערן א שלמים. אויב מען האט דיך געטראפן פארן שחיטה, אפילו די זמן, די צייט צו מאכן קרבן פסח איז שוין לאנג אנגעקומען, נאר מען האט דיך געטראפן לאחר חצות, זאגט רבי יוחנן, ווי לאנג דו ביסט דא פאר די שחיטה, ביסטו א קאנדידאט פאר קרבן פסח, און אז מען נוצט דיך נישט זאלסטו וויסן דארף מען דיך ארויסשיקן. אויף דעם זאגט ער, קא משמע לן, אויף דעם קומט שמואל און זאגט שמואל ניין, חצות קבע. ווער איז דער וואס איז קובע? נישט אזוי ווי רבי יוחנן זאגט חצות, די שחיטה. איך וויל דיר זאגן וואס? חצות קובע. די חצות, דאס איז דער וואס מאכט דעם ליין און ער זאגט, האסט אים געטראפן? ווענדט זיך ווען דו האסט אים געטראפן. האסט אים געטראפן לאחר חצות? דעמאלס זאלסטו וויסן, דו ביסט נישט קיין קאנדידאט פאר קרבן פסח. און פון וואו זע איך דאס? פון דעם וואס שמואל זאגט, חטאת מתה, ווען דו גייסט קוקן ביי א קרבן חטאת, עט ער שטארבן. די זעלבע זאך איז אויכעט ביי א קרבן פסח ווערט עס צו א שלמים. איז ווען האב איך אזא פאל פון חטאת מתה? האב איך אפאר פעלער. האב איך אדער די פאל אז מ'האט עס געטראפן ממש נאכן שחיטה, הלכה איז חטאת מתה, ווערט א קרבן פסח אויך א קרבן שלמים. איך האב א קרבן חטאת וואס מ'האט געטראפן פארן שחיטה, וואס איז די הלכה? זאגט שמואל אה מ'דארף עס הרג'נען? אויב אזוי זאלסטו וויסן א קרבן פסח איז אויך א קרבן שלמים. איי עס איז נאכנישט געקומען די שחיטה, און אפשר איז דאס יא א קאנדידאט פאר מיין קרבן פסח? תירוץ איז ניין, איך קוק נישט אויף דעם, קוק אויפן חטאת, א חטאת אין אזא מעשה וואס וועט זיין די הלכה? זאלסטו וויסן, דעם חטאת איז מתה, ווייל דו האסט אים געטראפן נאך פארן שחיטה אויב אזוי איז ער מתה, זאלסטו וויסן דעם זעלבן זאך דא אויכעט, נעם דיין קרבן פסח און מאך עס צו א שלמים. איי אפשר קען ער נאך זיין א קאנדידאט ווייל למעשה מיין צווייטע קרבן שטייט נאך דא, און דא האב איך צוויי קרבנות און למעשה האב איך דעם גענומען נישט דעם ערשטן, אויב אזוי זאל איך זאגן ער איז נדחה און איך דארף אים ארויסשיקן? דאס איז פונקט וואס שמואל וויל אונז קומען לערנען און זאגן ניין, קוק נישט אויפן שחיטה, נאר קוק אויפן זמן, אויב האב איך געטראפן מיין ארגינעלע קרבן פאר זמן קרבן פסח, אוודאי ביסטו גערעכט, איז ער א נדחה מוז איך אים ארויסשיקן אויפן פעלד, אבער נישט אלס אבד, דאס האט נישט קיין שייכות, ווייל פאר חצות הייסט נישט קיין פארלוירענע קרבן. אויב האסט אים געטראפן נאך חצות, יעצט זאלסטו וויסן, ער איז קיינמאל נישט קיין קאנדידאט, און אזוי ווי ביי חטאת ביי אזא קרבן זאלסטו וויסן גייט קומט אים מיתה, איז די זעלבע זאך ביי א קרבן פסח, ער ווערט צו א קרבן שלמים. דאס הייסט די איינציגסטע זאך וואס שמואל וויל ארויסברענגען איז, ווען איז די צייט פון א קרבן זאג איך ביסטו א נדחה, אדער זאג איך ניין דו ביסט א חלק פונעם קרבן פסח. לפי שמואל זאג איך איך קוק אויפן זמן, איך קוק אויפן צייט, אזוי ווי רבי זירא האט געזאגט, איך קוק אויפן צייט, איז שוין געווען חצות, איז שוין אנגעקומען די צייט צו מאכן קרבן פסח, אויב אזוי זאלסטו וויסן, ס'איז שוין אריבער די צייט, מ'האט דיך יעצט געטראפן, דו ביסט נישט קיין קאנדידאט, דו קענסט בכלל נישט ווערן אינוואלווד אין די גאנצע קרבן פסח. מה שאין כן אויב האסטו געטראפן פארדעם, אויב אזוי אוודאי ביסטו א חלק פון דעם ווערסטו נדחה. מה שאין כן רבי יוחנן זאגט ניין, ס'גייט מיר נישט אן די צייט, ס'גייט מיך אן האב איך שוין גע'שחט'ן האב איך נישט גע'שחט'ן. אויב האב איך גע'שחט'ן מיין קרבן, אויב אזוי זאלסטו וויסן יעצט האט מען דיך געטראפן, יא טו לעיט, אויב אזוי דו קענסט ווערן א שלמים. אויב מ'האט דיך געטראפן פאר שחיטה, וואס באמת קען מען נאך דיך נעמען פאר א קרבן פסח, אויב אזוי זאלסטו וויסן, דו קענסט ווערן א קרבן פסח, און אז מ'נוצט דיך נישט, זאלסטו וויסן ביסטו א נדחה'דיגע קרבן. זאגט די גמרא ווייטער, לישנא אחרינא, און די גמרא גייט יעצט צוריק אנהייבן די גאנצע זאך נאכאמאל פון אנהייב, און לאמיר דא מאכן אפשר א שטיקל הקדמה. האט מען געהאט פריער געברענגט די מחלוקת צווישן רבה מיט רבי זירא, דאס הייסט אזוי, אונז האבן געהאט א מחלוקת אויף וואס איז די טיימליין, ווען קוק איך אויף א קרבן, ווען איז א קרבן מחליט איז עס א קאנדידאט פאר קרבן פסח צו נישט, אזוי האט מען יעצט מסביר געווען, רבה האט געהאלטן אזוי ווי רבי יוחנן, אז איך קוק אויפן שחיטה, בין איך א געשאכטענע קרבן יא אדער ניין? האב איך שוין געשאכטן מיין ריפלעיסמענט? זאלסטו וויסן דעמאלטס קומסטו צו שפעט האסט נישט קיין שייכות דא ווערסטו א שלמים. אויב האט מען געטראפן דעם צווייטן קרבן פסח פאר די שחיטה, זאגט רבה, איין מינוט, מען קען דיך אויכעט נוצן, אז מען האט דיך נישט גענוצט, אויב אזוי ביסטו א ביסטו א נדחה. מה שאין כן רבי זירא געהאלטן, אזוי האט מען פריער מסביר געווען, ס'האט נישט מיט דעם, ס'האט צוטון מיט די צייט. האסט אים געטראפן פאר חצות, איז א קאנדידאט, האסט אים געטראפן נאך חצות, האט נישט קיין שייכות דא. איז מיט דעם זאגט די גמרא, לישנא אחרינא. ס'איז דא א צווייטע וועג בכלל ווי צו לערנען די גאנצע גמרא, און מ'דארף צוריק גיין כאילו מ'האט גארנישט געלערנט יעצט, נאר צוגעהערט די הקדמה, און פשוט נאכאמאל אנהייבן פון דא. איז לישנא אחרינא. וויל די גמרא זאגן ווייסט וואס? אפשר קען מען זאגן אזוי, ווען שמואל האט געזאגט זיין כלל, האט ער געהאלטן אזוי ווי שיטת חכמים. און וואס? לאמיר צוריק גיין, וואס איז געווען שמואל'ס כלל? אזוי האט מען שוין גארנישט דעליטעד, אלעס בלייבט, שמואל האט געזאגט א כלל, חטאת מתה, ווערט א קרבן פסח א שלמים, חטאת רואה, ווערט א קרבן פסח נמי רואה. וויאזוי קען זיין א חטאת מתה, האט מען שוין געזאגט, קען זיין מ'האט אים געטראפן לאחר שחיטה, קען זיין מ'האט אים געטראפן פארן שחיטה, אויף דעם איז דא גענוג פעלער. נאר אונז זעמיר שטעקן געבליבן, ווי איז דא א פאל וואס חטאת רואה? ווי איז דא א פאל איך נעם א חטאת און איך שיק עס ארויס אויפן פעלד, און איך זאל זאגן קרבן פסח איז אויך אזוי ווי די חטאת, אזוי ווי די חטאת פארשיקט מען, איך לאז אים פאשן אויפן פעלד ביז ער באקומט א מום, די זעלבע וועל איך מאכן מיט מיין קרבן פסח. ווי האבן מיר אזא פאל? אויף דעם זאגט די גמרא, ווייסט וואס, לאמיר צוריק גיין ווי מען האט געטראכט אין אנהייב, און אמת איז שיטת חכמים, חכמים וואס זיי האבן געזאגט אז ס'איז דא אזא זאך חטאת רואה, ווי האב איך אזא פאל? אין פאל וואס איך האב א קרבן וואס איך האב עס געטראפן פארן שחיטה, האבן חכמים געהאלטן, און זיי האבן עס געקוקט מיט רבי און זיי געהאלטן חטאת רואה, אויב טרעף איך מיין קרבן חטאת פאר די שחיטה, און איך קום עס אן מיט צוויי קרבנות, האבן חכמים געהאלטן, איין מינוט, נעם איינס פאר קרבן חטאת, און די אנדערע שיק ארויס אויפן פעלד. נאר וואס, האבן אונז געהאט א פראבלעם דערמיט, ואילו בפסח, היכא דעבד, ונמצא אחר חצות קודם שחיטה, יקרב שלמים, האבן אונז געהאט א פראבלעם, דאס הייסט, דו ווילסט זאגן מ'גייט טאקע שיטת חכמים, און חטאת גייט טאקע ארויס געשיקט ווערן, ווייל מ'האט אים געטראפן פארן שחיטה, דאס הייסט, דו האסט א פאל פון חטאת רואה, און דו ווילסט יעצט זאגן די זעלבע זאך וועט אויך זיין ביי א קרבן פסח, האט מען געפרעגט איין מינוט, א קרבן פסח וואס איך טרעף פארן שחיטה, האבן געזאגט רבי זירא זאגט אז מען דארף מאכן א שלמים דערמיט, איז פאר דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, וואס איז בכלל דא די ענטפער, דאס איז דאך געווען די קשיא פריער, אז ס'קלאפט נישט מיט רבי זירא, רבי זירא איז דאך דער וואס האט געהאלטן אז טאמער דו האסט די זעלבע מעשה קאפי פעיסט פון חטאת איבערגענומען צו א קרבן פסח, עט זיין ביי קרבן פסח די דין אז ס'ווערט צו א קרבן שלמים, אבער שמואל'ס דין איז דאך געווען אז טאמער חטאת רואה ווערט די קרבן פסח אויכעט א רואה, אויב אזוי זעמער שטעקן געבליבן, פארדעם האבן געזאגט ניין ס'קען נישט זיין דאס איז שיטת חכמים. איז וויל די גמרא זאגן ווייסט וואס ביסט גערעכט, מ'עט ווייטער גיין מיטן מהלך וואס חכמים זאגן, חכמים זענען די וואס האבן געזאגט אז דו טרעפסט א בהמה פארן שחיטה. זאלסט וויסן דו האסט צוויי יעצט פאר דיין שחיטה, איינס שיק איך ארויס אויפן פעלד. האב איך א פאל פון חטאת רועה. יעצט אויב איך קאפי די זעלבע זאך איבער צו קרבן פסח, איך האב געטראפן מיין קרבן פסח פארן שחיטה, ביסט גערעכט טאקע לפי רב זירא ווערט דער קרבן א קרבן שלמים ווייל מען האט אים געטראפן נאך חצות, אבער איין מינוט לאמיר טראכטן אפשר קען מען גיין כפי שיטת רבה, אויב האלט איך אזוי ווי רבה, וואס רבה האט דאך געהאלטן אז איך קוק אויפן צייט פון די שחיטה צו נאכנישט געווען א שחיטה צו יא, אויב ס'איז נאכנישט געווען קיין שחיטה, זאגט רבה האב איך צוויי קרבנות און איינס פון זיי פארשיק. קומט אויס, איך האב א קרבן חטאת, וואס איך האב באמת צוויי קרבנות פאר חטאת, און חכמים זאגן שיק איינס ארויס אין גארטן, לאז עס פאשען אויפן פעלד, און דו האסט רבה וואס זאגט די זעלבע זאך ביי קרבן פסח, איך האב צוויי קרבן פסח'ס, היות די שחיטה נאך נישט געווען זענען ביידע א קענדידעטס, נעם איינס פארשיק עס אויפן פעלד, האב איך רועה ביי חטאת, און איך האב רועה ביי קרבן פסח. זייער פיין, איז דאס ממש שיטת שמואל וואס ער האט געזאגט, ווען חטאת רועה איז אויך א פסח נמי רועה. נו, לכאו' איז דאס דאך א באמבעדיגע תירוץ. מ'גייט כפי שיטת חכמים, מ'גייט כפי שיטת רבה, און פאר דעם קרבן חטאת איז רועה און קרבן פסח איז רועה. זייער פיין. אויף דעם זאגט די גמרא, איין מינוט, אויב וועסטו זאגן אזא זאך, וועט עפעס אנדערש נישט קלאפן. פארוואס? והא מדקאמר רבי יוחנן עלה, רבי יוחנן האט געזאגט אויף דעם, אין הפסח קרב שלמים, אלא שנמצא אחר שחיטה. רבי יוחנן איז געווען דער וואס האט געזאגט, עס איז נאר דא איין פאל וואס דא א קרבן פסח וואס ווערט א שלמים, ווען איז דאס? אויב דו האסט אים געטראפן לאחר שחיטה. אבל קודם שחיטה לא, אבער אויב דו האסט אים געטראפן פארן שחיטה, דעמאלטס ניין דארפסטו אים פארשיקן. לאמיר דא פארשטיין, פארוואס האט רבי יוחנן געהאלט אזוי, אז אויב דו קומסט פארן שחיטה מוז איך אים ארויסשיקן אינדרויסן? דאס איז דאך נאר געווען ווייל ער האט געהאלטן אלמא שחיטה קבע, ווייל די שחיטה איז די זאך וואס איז די דעדליין, און היות איך האב געטראפן פאר דעם פעקטער ליין, איך האב געטראפן פאר די שחיטה, פאר דעם ווערט ער אויך א קענדידעט פון די קרבן פסח. דאס הייסט לפי רבי יוחנן האלט ער דאך אז טאמער איך קום מיט צוויי קרבנות צו מיין קרבן פסח און איך האב ביידע נאכנישט גע'שחט'ן, מוז איך איינס ארויסשיקן אויפן פעלד. קומט דאך אויס, רבי יוחנן וועט האלטן, דעם איינעם וואס דו גייסט נישט נוצן פאר קרבן פסח, היות דו האסט אים געטראפן פאר שחיטה, שיקסט אים ארויס אויפן פעלד. שמואל וועט האלטן, איך האלט אזוי ווי רבה, שיק אים אויך ארויס אויפן פעלד. דאס הייסט שמואל מיט רבי יוחנן האלטן די זעלבע זאך. אבער עס קען דאך נישט זיין, שמואל קריגט זיך דאך מיט רבי יוחנן. מוז דאך זיין אז שמואל האט נישט געהאלטן אזוי ווי רבה, מכלל דשמואל סבר חצות קבע. מוז דאך זיין פארוואס קריגט זיך שמואל מיט רבי יוחנן? ווייל ער טענה'ט רבי יוחנן דו ביסט נישט גערעכט, וואס דו האסט געזאגט אז חצות איז נישט קובע נאר די שחיטה איז קובע, אויף דעם זאגט שמואל ניין דו ביסט נישט גערעכט, דאס הייסט שמואל גייט קלאר כשיטת רב זירא, אויב שמואל גייט קלאר מיט שיטת רב זירא שטיי איך צוריק אויף א פראבלעם, ווייל איך האב טאקע א פאל פון א חטאת וואס איך שיק עס ארויס אויפן פעלד, אבער די זעלבע מעשה ביי קרבן פסח, לפי שמואל, וועט ווערן א שלמים. איז ווייטער שטימט נישט די כלל. און צו זאגן אז שמואל האלט אזוי ווי רבה קען דאך נישט זיין ווייל טאמער נישט קריגט ער זיך שוין מיט זיין בעל פלוגתא רבי יוחנן. אלא שמואל כרבי סבירא ליה. נאר וואס גייט די גמרא צוריק צום ערשטן תירוץ, אזוי ווי מען פרובירט צו ענטפערן אויף צדיק ז עמוד א', לאמיר זאגן אז שמואל האלט אזוי ווי רבי, ווייל צו זאגן אז שמואל האלט אזוי ווי רבה, עט אויסקומען כ'האב נישט קיין מחלוקת צווישן אים מיט רבי יוחנן. נאר וואס לאמיר זאגן ער גייט צוריק און ער האלט אזוי ווי רבי. דאמר עבידא למיתה אזלא, וואס ער האט געזאגט, אז איך האב א קרבן חטאת, סיי צו דו טרעפסט עס לאחר שחיטה, סיי צו דו טרעפסט עס פארן שחיטה, זאלסטו וויסן ס'גייט למיתה. אויב אזוי וואלט געדארפט זיין די הלכה, אויב ביי חטאת גייט עס למיתה, ביי פסח ווערט עס פאר שלמים. לאמיר זעהן צו דאס שטימט, זאגט די גמרא ניין ס'שטימט נישט, פארוואס? ווייל לכאורה והא כל עבידין לרבי איז מתין, מה שאין כן ואילו בפסח, היכא דעביד קודם חצות, ונמצא קודם חצות, רואה, די זעלבע קשיא וואס מ'האט שוין געפרעגט אויפן פריערדיגן עמוד, לכאורה לפי רבי, ביי חטאת זאגט ער אייביג ס'איז למיתה, דאס הייסט אז דו האסט עס געטראפן פארן שחיטה און איך שטיי דא ביי די שחיטה מיט צוויי קרבנות, האלט רבי איינס גייט אויס למיתה, און אויב אזוי וואלט געדארפט זיין די דין ביי קרבן פסח אז ס'ווערט צו א שלמים, אבער איך זעה אבער ביי קרבן פסח, אויב האב איך געטראפן מיין ארגינעלע פסח פאר חצות, דאס הייסט ווייטער איך קום צו די שחיטה מיט צוויי קרבנות, נעם איך איינס און איך שיק עס אויס אויפן פעלד. איין מינוט, די כלל שטימט דאך נישט. ווען ביי חטאת מתה וואלט געדארפט זיין ביי קרבן פסח שלמים. און דא זאג איך חטאת איז מתה, און דא זאג איך קרבן פסח איז רואה. סאו לכאורה שטימט עס דאך נישט. אויף דעם האט די גמרא אויך שוין געענטפערט אויפן פריערדיגן עמוד, קסבר קודם חצות לאו עביד הוא. ווייטער דארף מען זאגן אז קודם חצות דאס הייסט נישט קיין פארלוירענע קרבן, און ווען שמואל האט געזאגט זיין כלל האט ער גארנישט געזאגט דערפון, וקסבר חצות קבע. נאר וואס דארף די גמרא צוגיין די גאנצע גמרא נאכמאל און זאגן אז רבי איז נישט קיין עצה, און די גמרא פרובירט צו זאגן אה ווייסט וואס אפשר רב אושעיא, רב אושעיא גייט אויך נישט, מוז די גמרא זאגן אה ווייסט וואס ס'איז ר' שמעון, איי וויאזוי קען איך דעמאלטס פארענטפערן? נאר וואס מוז איך בלייבן מיט וואס די גמרא האט צוגעענדיגט צום סוף, אז מיר האבן געזאגט פאר די לישנא קמא, אז באמת ווען שמואל האט געזאגט זיין כלל האט ער נאר געזאגט איין כלל, חטאת מתה איז די הלכה ביי קרבן פסח ס'ווערט צו א שלמים. האט ער גערעדט פון א פאל אז חטאת רואה, און דעמאלטס זאגט פסח נמי רואה? ניין אוודאי נישט, ווייל ס'נישט דא אזא מציאות. איי וואס איז ער מחדש? די חידוש וואס שמואל וויל ארויסברענגען איז איין זאך. וואס איז די ליין, ווען זאג איך דו ביסט א חלק פון א קרבן, אדער זאג איך ניין דו ביסט שוין געקומען צו שפעט. שמואל זאגט, די וואס איך נעם אריין קאנסידערעישן איז, ביסט די קרבן פסח, די פארלוירענע קרבן, ביסטו אנגעקומען פאר חצות, ביסטו אנגעקומען נאך חצות. ביסטו אנגעקומען פאר חצות, האבן דא צוויי קרבנות וואס זענען גרייט פאר קרבן פסח. אויב אזוי איינס מוז ארויסגיין פאשען אויפן פעלד ביז ס'באקומט א מום. ביסטו אנגעקומען נאך חצות, אפילו אנגעקומען פארן שחיטה, זאגט שמואל איים סארי, ביסט געקומען צו שפעט, די זמן חיוב קרבן פסח איז שוין אנגעקומען, ס'איז חל געווארן אויף מיין ריפלעיסמענט קרבן פסח, די ארגינעלע פסח, דו קענסט דיך גיין, דו וועסט ווערן א שלמים. מה שאין כן אויף דעם קריגט זיך רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן ניין, איך בין נישט מסכים מיט דעם, איך האלט אזוי ווי רבה, וואס איז די ליין ווען קוק איך ביסטו א חלק פון קרבן פסח צו נישט, איך קוק אויף איין זאך, שחיטה. ביסט געקומען פארן שחיטה, ביסט געקומען נאכן שחיטה. ביסט געקומען נאך חצות, דאס שטערט מיר נישט. ביסט געקומען פארן שחיטה, אויב אזוי ביסטו אויך א קענדידעט, האב איך צוויי, איינס מוז איך פארשיקן. ביסטו געקומען נאך חצות, ביסט געקומען נאכן שחיטה, אויב אזוי נישט קיין פראבלעם, דו וועסט ווערן א קרבן שלמים. פארוואס? ווייל דו ביסט געקומען צו שפעט. אבער די ליין וואס מאכט מיר א חילוק איז די שחיטה און נישט חצות. און אויף דעם זאגט שמואל ניין איך בין נישט מסכים, חצות, דאס איז דאס וואס מאכט די חילוק, נישט די שחיטה.